Caithead nar scríbann tú bíonn tú leatríon gobar sa teamra go bhí áite bhfuil tú agus an amáltaí bhaim gur má cineál leathair mire. So it's, I mean, hate Baile, like just, you know, just banu an irichin the get asum nor anamniu and lower. Is teis intachan se an leabhar chumach was cór an fphobal, an leabhar chus na seapaí agus cinnte go ganófar agus go léthar an leabhar nolig se. Or is leabhar nolagiúil éon ar íre, agus ní bhfuil a daríocht deisiúháin í chur faoi bráid a fphobal. Is dúa sé seo ar son na foilseoireachta cumáid agus is cór an taithenta sin a thuirtáibh sin.